الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. باب من تبرك بشجر أو حجر أو نحوهما. Аьлла дакъа ду вай тахана дуьйцуш дерг. Дитташца я тӀулгашца беркат эцар. Иштта и беркат эцар, беркат лахар, тӀулгашца, дитташца, масалан, кешнашца хуьлийла. Дика стаг дӀавоьллина каш ду хӀара, кхунгахь беркат ду бохуш, масалан, цу тӀехь хьекхалуш. Я, масалан, цхьа дитт хуьлийла иза, хӀара дика стаг ваххийна дитт ду хӀара, кхузахь беркат ду хӀара дитт бохуш, тӀе куьйгаш хьоькхуш. Иза беркат лахар, иза декъалуш ду уьш. Масийтта дакъа ду цигахь. Мегаш дерг ду, ца мегаш дерг ду, динах аравоккхуш дерг ду, бидӀат дерг ду. Дуьххьарниг иза табарруку шарӀи ду, би амрин шарӀиййин маълум, динехь магийна долу хӀуманца, масалан, беркат лахар. Иза Къуръан, масалан, китабун анзалнаху илайка мубаракун. АллахӀа бахара жайна хьоьга доссийна ду, АллахӀа беркате долуш. Къуръан хьаэцарца, цуьнца Ӏамал ярца иза беркат ду. АллахӀ Дала иза массо а вочу хӀуманах кӀелхьарвоккхуш, цу Къуръанца Ӏамал йича, иштта цу Къуръан беркатах ду. Ахь цхьа хьарф дешча, хьуна 10 ял дӀаязъеш, масалан. ТӀаккха кхин а шорта ду Къуръан беркаташ. Иштта, масалан, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгахь АллахӀ Дала беркат дина, цуьнан дегӀан меженашца, масалан. Иза элчанца къаьстина хӀума ду, кхечаьргахь ца хилла и беркат, масалан, кхечуьнга дехьа долуш. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, туй хьаоьцуш, цуьнан хи, масалан, молуш, цо ламаз эцна дицдолу хи, масалан, къуьйсуш сахьабаш, иштта хӀума лелош хилла, хӀунда аьлча элчангахь АллахӀ Дала и беркат дина дера. Амма элчанче боцучаьргахь дац и беркат, масалан, кхечаьрга дехьа долуш. Абу Бакр, хӀокху умматехь уггар гӀоле волу, цунна, масалан, тӀе куьйгаш хьоькхуш, масалан, цо ламаз эцна долу хи моьлуш, я шайна тӀедуьтуш асхьабаш, кхечу асхьабаша ца лелийна иза. Я табиӀинаша шайна гина болу асхьабаша ца лелийна иза. ХӀунда аьлча и беркат АллахӀ Дала къаьстина элчанга делла ду. Ткъа тахана цхьаболчу наха лелош долу хӀуманаш, масалан, цо цхьа веза стаг ву хӀара, хьенан динарг ву хӀара олий, масалан, цунна, масалан, куьйгаш тӀе хьекхалуш, цунна бедар тӀе хьокхуш, шайна и тӀе юхуш беркат хир ду бохуш, иза шадерг а ширк ду. Амма стаг, масалан, Ӏелам стаг лерам беш бат яккхар, иза лерам бар ду, иза цхьа беркат лехар дац цигахь. ТӀаккха иштта мегаш долчу беркатах ду, масалан, цхьаьнга шена доӀа де алар, и шена доӀа дахьара ахь алар, масалан, дийна волчу стагана тӀе а вахана, иштта дика доӀа дахьара ахь шена алар. Масалан, нахана диканиг хьехар, Ӏилма даржадар, иза дика хӀуманашах ду уьш. Иза мегаш долчу хӀуманашах ду. Иштта, масалан, беркат оьцуш, ша АллахӀ Дала беркате йина йолу меттигаш ю, Макка, Мединат, масалан, Масджидун Набави, иштта, масалан, маьждиг, Масджидул Акса. Беркат ду бохург хӀун ду, церан беркат цу тӀулгаш тӀехь, хьо тӀаьхьа кхоьчу хьуна сехьа долуш и беркат дац цигахь дерг. Цундела цхьаболчу наха, масалан, бахча цига тӀе куьйгаш хьоькхуш, масалан, элчан каш тӀе кхача гӀерташ, цига тӀе куьйгаш хьакха гӀерташ, тӀаккха, масалан, хьарамехь я макъаму ИбрахӀим тӀе куьйгаш хьоькхуш, масалан. Иза шадерг а магийна хӀума дац. ХӀунда аьлча АллахӀа и меттигаш беркате йина, муха беркате йина, хьо, масалан, тӀе куьйгаш хьоькхуш цигахь хьуна беркат сехьа долуш, хӀан-хӀа. Ахь цигахь Ӏамал йичи, Ӏибадат йичи, ахь йина йолу Ӏамал, Ӏибадат йолехь сов яккхарца. Иштта беркате ю уьш. Цундела ма вайна, вай, масалан, Хьаджарул Асвад Ӏаьржа тӀулг, масалан, Маккахь болу, аса КаӀбат тӀехь болу, цу тӀе куьйга хьакхар хӀун ду? Суннат ду иза. Вай суннат ду иза, элчан суннат долан дела тӀехьокхуш ду цу тӀе куьйг. Цундела ма аьлла Ӏумара: «Валлахи, шена хьо тӀулг буйла ма хаьа, я зе дийр доцуш, я пайда бийр боцуш». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна тӀе бат йоккхуш ца гинехьара, ша хьуна тӀе бат йоккхур ма яцара. Иштта, масалан, Ӏумар бин Хаттабас дитт шена байӀат дина хилла долу, Шайна кӀелахь сахьабаша элчанна байӀат дина хилла долу дитта Ӏумарс дохийна дӀадаьккхина. ХӀунда наха цунах ширк деш, тӀаккха беркат лоьхуш, уьш буьйлабаларна кхоьруш. ТӀаккха хӀара дитт беркате дитт ду, цу тӀехь хьекхалуш, цу тӀехь, масалан, хӀуманаш тӀехь хьоькхуш, хӀуманаш ца лелийна цара. Иштта, масалан, цхьайолу зама а хуьлу беркате. Масалан, Рамадан бутт. ТӀаккха 10 де, Зулхьиджа хьалхара, Мухьаррам бутт. То есть уьш беркате муха бу, шайн чохь еш йолу Ӏамал сов яккхийтар, сов яларца. ШайтӀанаш, масалан, мархи баттахь дӀадехкарца, ялсаманенехь Ӏаш хьаелларца, жоьжахатинехь Ӏаш дӀакъийларца, иштта, иштта кхин хӀуманаш. Дуккха пайданаш. Ткъа ца мегаш долу табаррук, иза, масалан, дитташ тӀе, кешнаш тӀе, тӀулгаш тӀе, я цхьа меттигаш, масалан, цигахь хӀокху хӀуманна тӀе со хьакхавелча, я хӀокху, масалан, сайн цу тӀе ченаш хьекха, масалан, цу лаьтта тӀехь, масалан, йолу ченаш сайн тӀе хьакхча, я цу дитта тӀера, масалан, цхьа гӀа даьккхина, и гӀа ас хьаэцча, я цу тӀе бедар хьакхча, кхара суна цхьа пайда а бийр бу, я зенах юха а тухур ву аьлла, иштта ойла елахь, тӀаккха доккха ширк ду иза. ТӀаккха доккха ширк хуьлуш ду цунах. Я, масалан, цаьргара беркат и доьхуш валахь, цаьрга доӀа деш, шайний, Аллахьний юкъе посредникаш хӀотта бохуш, масалан, тӀаккха доккха ширк ду иза. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. И нах, боху АллахӀа, АллахӀца декъашхой бина хилларш. Цара олу: оха хӀокхарна Ӏибадат ма ца до, хӀокху эвлаяашна, хӀокху дикачу нахана оха кхарна Ӏибадат ма ца до, إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Тхо кхара АллахӀна герга дуьгур долуш бен. Цундела элчан заманахь хилла болу мушрик нах, церан Ӏибадат дар деккъа цӀуйшна Ӏибадат дарна тӀехь кхочуш ца хилла иза. Дикачу нахана Ӏибадат деш хилла цара, хӀунда аьлча АллахӀ Дала хӀокхахь дикачу нахана аьлла хьахийна хӀокху аятехь. ТӀаккха я, масалан, эвлаяаш аьлла хьахийна АллахӀ Дала. ما نعبدهم, хӀум аьлла далийна местоимени. Иза чохь са долчарна лелош ду. ЦӀуйшна лелош дац. Цундела цара дикачу нахана Ӏибадат деш хилла. Но делахь цара шайн Ӏибадат дар мича хӀуманца царна шайн далил далош хилла цара. ХӀокхара тхо АллахӀна герга дуьгу аьлла, шайна юкъара луьйчуш хилла-кх цара. ТӀаккха иштта и шинне хьолехь а и ширк мегаш дац. Иза доккха ширк ду, динах стаг аравоккхуш. Ткъа нагахь санна, масалан, стага кешнаш тӀе, масалан, куьйга хьоькхуш ву иза, хӀокху чохь дӀавоьллина цхьа дика стаг ву. Ну, цхьа иӀтикъад яц-кх цунна. Убеждение яц-кх цунна, хӀокху хӀумано со АллахӀна герга вуьгур ву, я иштта хӀума а доцуш, просто и хьакхар цхьа беркат ду цигахь, АллахӀ дина эцу хӀумангахь беркат ду бохуш иштта. Масалан, шадерг деш верг АллахӀ ву, тӀаккха АллахӀа хӀокху кешнашкахь беркат дина, масалан, йоккха диттехь хӀара дика стаг вахийна ву. Иштта, масалан, цунна Ӏибадат дар доцуш, иштта беркат и лохуш валахь, тӀаккха иза жима ширк ду аьлла Ӏелам наха. Ну, даккхий къиношал а доккха ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала бахьана ца дина эцу хӀумангахь, дитташкахь, масалан, хӀара дика стаг вахийна дитт ду хӀара, шена тӀе, масалан, букъ дӀатовжийна меттиг ю хӀара бохуш. И дика стаг хилча, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀар Хьира чохь хилла волу пещера, масалан, иза чохь цхьа а беркат ца лоьху, я цхьамма сахьабис, масалан, беркате меттиг ю бохуш, тӀе куьйгаш хьоькхуш ца лелла уьш. ХӀунда? ХӀунда аьлча АллахӀ Дала ца дина эцу хӀумангахь беркат. Хьуна переходящий, хьо цу тӀе хьекхавелча, хьуна цхьа беркат хуьлуш. Иштта йина яц и меттиг АллахӀ Дала беркате. Цундела АллахӀ Дала дина доцуш долчу меттехь беркат лехар иза ширк ду, жима ширк ду иза, нагахь санна стага бахахь, хӀара бахьанах цхьа бахьана ду, шадерг деш верг АллахӀ ву, масалан, цо бохуш, иштта убежденеш санна цо и дахь. Ша АллахӀна герга вуьгуш ду хӀара, масалан, мушрик нах санна Ӏибадат дар а доцуш. Масалан, коча хӀума вухкуш болу нах санна вай ма-бийццара. ХӀара бахьанах цхьа бахьана ду вай лардар, аьлла, шадерг деш верг АллахӀ ву аьлла, цигахь санна, масалан, жима ширк юкъадо иза. Иштта цхьайолу меттигаш вай ма-аллара, Макка, Мединат, уьш ша беркате ю, АллахӀ Дала цу чохь Ӏамал йичи, Ӏамал сов яккхарца. Цхьайолу Ӏамал, масалан, Мединатехь, Маккахь Ӏамал йича, АллахӀ йолехь сов йоккху, масалан, маьждиг чохь, элчан маьждиг чохь, я хьарамехь, я Масжидул Акъса, цигахь ламаз дича, АллахӀ Дала ял сов йоккху. Амма Ӏумар бин Хаттабас ма-аллара, даже Хьаджарул Асвад тӀе куьйга хьакхар суннат долуш долу, бат яккхар суннат долуш долу, масалан. ТӀаккха цунна цхьа беркат лоьхуш деш дац иза, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динан дела деш ду иза вай. И дар Ӏибадат ду вайна. ТӀаккха АллахӀна герга вуьгуш хӀума а ду иза, хӀунда аьлча элчан суннатан тӀаьхьавазар долун дела. Кхузахь далил ду и деана. Но делахь цо бат яьккхича, хьо цунах цхьа беркат хилла, къахьде хилла, иштта бохуш хӀума дац иза. Цундела ма аьлла Ӏумар бин Хаттабас: «Валлахи, хьо тӀулг ма бу, хьо зе деш ма бац, я цхьана хӀуманна пайда бахьаш ма бац, я зе до, я пайда бала иштта хӀуманна тӀе дог теш йоккхуш ма яц и бат». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоккхуш шена ца гинехьара, ша йоккхур ма яцара. Ткъа АллахӀ Дала боху: «أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى». Шуна ца го боху Лат, Ӏузза, кхоалгӀа йолу Манат, уьш керстанаха, мушрикнаха шайна Ӏибадат деш хилла йолу цӀуйш ю уьш. ТӀаккха шуна ца го бохуш дерг, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлла Ӏелимнаха? بس أخبرونا عن هذه الآلهة التي تعبدونها. ХӀокху аша шайн делий бу бохуш шайна лийсийла йолу цӀуйш, аша Ӏибадат деш йолу. Дийцийша боху аша шега: هل لها من القدرة والعظمة التي وصف بها رب العزة شيء؟ Или وصف بها رب العزة شيء؟ АллахӀе Ӏазза ва Джалла болуш болу ницкъ, цуьнан сийлалла юй хӀокху хӀуманна, цхьа а хӀума юй эцу цӀулгашна, масалан, оццул цхьа а дона дика, цхьа сифат дуй цаьрга? Дан ма дац. ТӀаккха кхечу Ӏелимнаха аьлла, цуьнан маьӀна хӀун ду: أفرأيتم هذه الآلهة, хӀара аша Ӏибадат деш йолу хӀара цӀуйш, Лат, Ӏузза, Манат, масалан, уьш, هل نفعت أو ضرت حتى تكون شركاء لله, цара я пайда бахьаш, я зе деш хӀуманаш ю уьш, аша АллахӀца царна накъостий лийцал. Лат бохуш, боккха тӀулг хилла иза, ТӀоиф олучу меттехь. Цунна шен гӀуллакх деш хьадалчаш болуш, короче, иштта идол хилла-кх иза. ТӀаккха и Сакъиф бохуш долу тайпа а царна тӀаьхьа богӀуш берш, уьш хилла цунна Ӏибадат деш. И Лат бохуш йолу, и цӀуй цунах Лат аьлла цӀе хӀунда тиллина цунна? АллахӀе Ӏазза ва Джалла цӀарах хьаяьккхина ю цара иза, Илах бохучух. Ткъа цхьаболу Ӏелимнаха и Лат бохуш дерг цхьа дика стаг хилла боху Маккахь. Иза джахилияхьа, бусулба дин дале хьалха, Макка хьаж дан оьхуш болу нахана яа хӀума кечъеш хилла иза. КӀа а, масалан, хи а ийдеш, цу тӀе жимма моз тухуш, масалан, иштта цхьа яа хӀума хилла-кх цо кечъеш царна. ХьабогӀучу нахана царна гӀуллакх деш, церан гӀуллакхе хьожуш, царна яа хӀума кечъеш цхьа дика стаг хилла. فلما مات عكفوا على قبره فعبدوه. И веллачу хенахьа, тӀаккха иза велча, и дика стаг велча, цунна каш тӀехьа гӀишло йина цара. Цига тӀаккха Ӏибадат дан буьйлабелла-кх уьш цунна. Ӏузза бохуш ерг, иза цхьа дитт хилла. Дитт хилла Маккий, ТӀоифий юккъехь. Къурайшо чӀогӀа даздеш хилла ду и дитт, шайна Ӏибадат деш. Иштта Манат, иштта Къудайд олучу меттехь хилла иза Маккий, Мадинатий юккъехь. ХузаӀа, Авс, Хазраж, цара езара иза, цара шайна Ӏибадат деш йолу хилла иза Манат. ТӀулг хилла иза, цхьа тӀулг тайпа хӀума хилла-кх иза. И цӀераш техкар церан АллахӀан цӀераш тӀера хьаэцна хилла боху Ӏелимнаха. Масала, Аллат бохуш ерг Илах бохуш йолчу цӀарах хьаэцна цара, Ӏузза бохуш ерг Ӏазиз бохучу АллахӀан сийлахь йолчу цӀарах, Маннан бохучу цӀарах Манат аьлла цӀераш тоьхкина, иштта цӀераш техкина, шайн эцу цӀуйшна Ӏибадат дан буьйлабелла уьш. Цаьргара беркат лоьхуш, хӀокху хӀуманаш тхо АллахӀна герга дуьгур ду бохуш. ТӀаккха цу аятехь билгалдолу вайна и беркат оцу хӀуманашкара леха мегаш ца хилар. عن أبي واقد الليثي قال، Абу Вакъидас баха: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حنين ونحن حدثاء عهد بكفر. Тхо элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, арадевлира Хьунайне. Тхо керла бусулба дин тӀеэцна а долуш. وللمشركين, то есть бусулба дин тӀеэцна дукха хан яцара цара. وللمشركين سدرة يعكفون عندها، يعكفون عندها. Мушрикнех цхьа дитт дара, иза дитт долчохь гуллуш, цигахь соьцуш шай. وينوطون بها أسلحتهم. Иза шайн герзаш, шайн тарраш, шайн цамзанаш цу дитте хьалагӀухкура цара. Иза дитт тӀера беркат лоьхуш, масалан. يقال لها ذات أنواط олуш дитт дара иза, Зату Анват. فمررنا بسدرة, иза диттах тӀехдолуш оха элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط. ХӀай Делан элча, церан санна иштта дитт дехьа вайна а, аьлла. ХӀинца цара и дош алар доккха ширк ду я жима ширк ду? Нававис, Ибн Таймия, ШатӀиби, иштта Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабас иза жима ширк ду баха. ХӀунда аьлча цара царах тарбалар дехха цара. Церан санна дитт долуш и ца дехха делахь, церах тарбалар дехха цара. مشابهة اليهود, я مشابهة أهل الكتاب, царах таро ехха баха Ӏелимнаха цигахь. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хӀуманна а тӀехь инкарло йина. Аллаху акбар аьлла элчано. إنها السنن, баккъалла а суннаташ, некъаш ду кхуьш. قلتم والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى. Сан дегӀ карахь долчу АллахӀа дуй ма бу ас. Бану Исраилс Мусага ма-аллара ма баха ас шега: اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، قال إنكم قوم تجهلون. Тхойна церан санна дела вехьа аьлла. Мусас элира: баккъалла а ца кхеташ долу къам ду-кх шу. لتركبن سنن من كان قبلكم. Шу тӀаьхьа даззане дезар ма ду шайл хьалха хилла болчу нехан некъашна. ТӀаккха хӀинца масъалаташ Зату Анват. Цара иштта сахьабаша дехар, и доккха ширк хилла я жима ширк хилла? Цхьаболу Ӏелимнаха доккха ширк хилла иза аьлла. То есть ша и хӀума цара алар. Ну, делахь и доккха ширк цара ца дина, цара и динехьара ширк хир дара иза, дина арабевлла бара уьш. Цхьаболу Ӏелимнах цара иштта именно цара санна Ӏибадат дар дацара цара деххарг, церан санна дитт дара цара деххарг, масалан, церах тарлуш. АллахӀ Дала дитт дина цигахь, беркат дина цу диттангахь. ТӀаккха иштта хӀума дара цара деххарг. То есть церан санна и тарбалар дара элчано царна инкарло йинарг аьлла. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимнаха хӀара хьадис далил ду, доккха ширк деш волчу стаганна оправдание ю аьлла далийна. Делахь хӀара довод дац. Иштта дац, хӀунда аьлча дуьххьара иза доккха ширк дац, шолгӀа цара и Ӏамал я ца йина цара. Цара просто элчанга дехха иза. Иштта вайна а дича хӀун дара техьа? Дехьа тхуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эццахь инкарло йина цара. Цундела боху Ӏелимнаха: «لو فعلوا لكفروا». Цара и динехьара керстаналла дийр дара цара. То есть и доккха ширк ду бохучара иза баха. Цара и аьлла долу хӀума дара элчанга. И доккха ширк ду бохучара иза баха. Цара и действие йинехьара ма, тӀаккха керстаналла дийр дара цара. Амма цара и действие ца йина, цундела цара и аьлла долу дешнашна АллахӀ Дала оправдание елла. Элчано, Ӏалайхиссалам, оправдание елла. Керла бусулба дин тӀе эцна болун дела. Цундела жима ширкангахьа оправдание керла бусулба дин тӀе эцна волуш волчу стагана. ТӀаккха жима ширк хилар иза, Аллаху аӀлам, более герга ду боху цхьаболу Ӏелимнаха, Шайхул-Ислам Ибн Таймияс санна болу. ТӀаккха хӀокху хьадисехьа болуш болу пайда хӀун бу вайна? Иза элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йина йолу инкарло царна. Деккъа царах таро ехча а динах аравоккхуш доцуш долу хӀумангахь тӀехьа ца магийна-кх царна. Цундела керла бусулба дин тӀеэца уьш болушехь, элчано, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа инкарло йина-кх цара. Муса къомо ма-аллара бохуш дерг ду аш шега бохуш дерг аьлла. ТӀаккха и беркат лоьхуш а дитташ, элчано, Ӏалайхиссалам, билгал ца даьхна, иштта хӀара дитт дика дитт ду шуна, хӀокху диттан тӀе хьекхало я беркат ле бохуш а ца баьхна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча иза ширках долан дела. Иштта хӀокху хьадисехь вай, вай умматехь цхьа нах хир бу, долу уммат хир дац, делахь умматехь лелар долуш хӀума ду, жуьгтиш, христианаш диннаг вай дийр долуш. لتركبن سنن من كان قبلكم. Шайл хьалха хилла болчеран некъашна тӀехь даззане дезар ма ду шу. Цхьацца долу хьадисашкахь аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш, масалан, мелкъан Ӏуьрга чу бахча, цу чу а тӀаьхьа, царна тӀаьхьа гӀур ма бара шу. Шул хьалха хилла болу, масалан, жуьгтий, христианаш, уьш, масалан, эцу мелкъан Ӏуьрга чу бахча, царна тӀаьххьара чу гӀур ма дара шу баха. Цара диннаг деш а, цаьргахь хилла долу хӀуманаш а оьгар догӀу-кх умматехь боху ду иза. Иза вайна гуш а ду тахана. Ширкаш царна юкъахь хилла долу, керстаналлаш царна юкъахь хилла долу, бидӀаташ царна юкъахь хилла долу, хьарам хӀуманаш царна юкъахь хилла долу, бекъамаш царна юкъахь хилла болу, и долу хӀума а царна тӀаьхьа базарца умматехь долуш ду иза. Делахь ша долу умматехь, ша долу уммато лелор дац иза. Умматехь, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, динехь умматехь бу шаьш бохучарна юкъахь, цхьана дакъана юкъахь я тобанашкахь хир долуш хӀума ду иза. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.